gaki. Come to fulani, Twiga boy, Amida, ai. Babominto ninki gose nkariete eke, nkerage kieke nanyuomete inche, omokungu nkabwata nchandete, bakangweitia ninki kiandiete, mm, atagete ngambere, ebacheti yane atagete mbangere, nonye nase tagete ngatere, tatageti mosubati onde ang'akere. Tansigeti nonya mpaka kondama, nkomotoma egento ntebi tiga gonchanda. Are rude, agotogonyera mpaka mama, Faith ominto mbwate gaki timwata. Hey! Gikiandiete ngachi konyuoma eh, Wala ntare koba tena omosasiroti. kikiandiete ngachi konyuoma ntare koba omosasiroti kamoto fulani karibu ase studio yeteme ya Kisii FM 94.1 Ai! Obe gaki. For the second time. Yeah, yeah, kwa mara ya pili. Omongwana by the way tiga ndaragotebi ng'a last time ekero gwachete iga iga eh, ngoma eye konyora abanto baranyomanya eh, bono buna gwachiete okaruga ekero bono nkwenda about uh, one, one week iga engoma egasoa gosoa ase iga ekaunti Yeah, yeah. kera wiki by the way ekero mbwate nonya ne list eye iga iga engoma etawarete ase countdown na almost gose 5 weeks 4 weeks bado egere totawara number 1 anyway obogima naki bokorete kamutu fulani Ah, obogima bore nie. Ehe. Eh, ngo- ngoakera Nyasaye mbuya mono ase engencho y'ekeegwa, yes ekongira buya sana. you know ng'a abanto nabange sana bagwanchete isiko iga Nachete komanya ase Ekeene. Inche naterete ogotera, Ehe. Through aka experience nabwate, Yes. narengereti ng'a ngeche goikera esiriki ere bono. Ehe. Lakini omonto obwate etalanta. Eh? Narorete ase experience nanyore kumbe nabo ngotera. Kwabirire ng'a bono nabo okomanya ebinto ebi bono aye naye mama. Inge naende ngokora. Yes. Naende experience kende nkorigia naende ndiko gotera bono. Ehe. Yeah. Okay. Naende bado okaenda ogaikaransa okamanya gotoa aganto bosa. Nobwate ebesa. Yeah, yeah. Timanyeti ngekora amatera ane agwetera through life experience. Ehe. Eyio nekeene kiarenge. Okay, eh, about omosasiroti igo kwawicheti ng'a nang'o nabo kwaba omosasiroti? My friend, Eh. nabete people. Ehe. Okay. Inki gekaba ekero kwabete people amatuko mageni? Before mosasiroti, Ehe. nabwate ogotera narigete lakini riria namaete ng'a naki ngokora amatera. Yes. Nachete mjengo rituko ritang'ani, Ehe. nkarika ogotera gokorokwa mjengo. Eh, omojengo. Eh. Ehe. Ngaba people, Ehe. Korwa ase ebesa ya mjengo. korwa mjengo, ngaba people, Ehe. ngarika ogotera. Yes. Ngasinyu ko- kogendereria amang'ana aya. Ah. Bono ekero naba people, Yes. nachete koinyora ng'a rinde mjengo korwa magega nabwate egento kango nararigete. Eh. Nari ngaki nanyarete omonto okombori ng'a nobwate ebesa. Yeah. Korwa abwo naende ngacha ngakira iga nkanyora esuguku yasoire omotwe, Yes. abageni ngocha bakare, Mhm. nkabariganirie. Ndarakoiranie maiga kamuto fulani. Eh, omanyete gwateba ng'a naki about real experience, eh, about life obogima obwao. Yeah. Mpaka buna togokwana iga egento eke ng'a do you wish ng'a ah, okware koba omosasiroti gose bono iga nobwate people? Noche ng'a neye ogoteba ntare koba omosasiroti, Eh. ego apply chidakika gete chinke, Eh. riria aganto gete gakobereire kagochallengire gwateba gaki ntare koba omosasiroti. Eh. Lakini naende koirana kwaba buna kwarenge, Eh. onye mwabwate aka difference gake na people bao, Yes. mwaigwana, Ehe. mwagenderera. Ah. Tari ng'a ogoteba ntare koba omosasiroti gwatama, Ehe. nkari ogo- okoigwa ng'ora igo ataigweti. Yes. Ogotera oko in fact nkore gokekwa ase people baito Eh. baratoite. Etogotera riria tore intwe tweke ebise. Tokobarora abwo korwa moino. Lakini people nabo baswati by the way they request engoma eye sana. Eh, Yes. buna bagotera nkobaingi mono. Haya by the way bako request engoma eye mono sana. Abakere chingoma. Because bagateba ng'a naki ebise mbire ororo by the way togocha twarora ng'a naki tokobigosera tobwati magoso. Yeah. I like that. Anyway, nagotebia omwanchi omotegere nabo tore iga na kamto fulani omonyene ekero tokorana eround ya gatato iga iga mbatara na omogeni iga iga tiga aratotebie erieta rioka iga iga toraramomanye erieta tokorana eround ya gatato na toramanya ng'a naki omosiki nere iga akonya gokora korume yaye gose how is it naki ere my brother mbuya ore Yeah, Deno Junior hapa ni the building. Mbuya morali. Yes. Deno Junior by the way nere basogetie amo nomongwana okoroka mbutu fulani egento gete iga iga tokoirana eround ya gatato tukwanere mono about engoma eye iga karibu omogeni ah, turamanya ng'a naki mochimo tuga iga bado 2020 gose 2020. Ng'ai baroche? Esa iga neye omosae, Kisii FM 94.1 www.kisiifm.co.ke ero nere website yaito nogotobwata korwa tore amo na DJ Rails on the Wheels Tiendo Kems Masai Chiguni 9. Karibu omogeni, karibu omogeni, karibu omogeni, karibu omogeni. Bari more mogondo kore nokagocha omogeni oritoganyete mbona kare gocha takonya gwesibia amagoro aye nichurio kana rera nyore ng'anto ritayareka gosuka manye toitaine tokembaine tiga tokoro omogeni abuge twanchaine manye tomenyete njara tiga tomong'anye tosende mitura buging'e toresaine etang'a mabere nekerandi sonongora kabisa makarusa mako nangeria barebi na barandi era togotenga bakekema bekema abang'ina rutekeiririato abagaka torabugie egechuria ero nerituko ria omogoko tochichamo intubu negetenga na totera sobwamo togotenga karibu omogeni karibu omogeni karibu omogeni karibu omogeni rero boratigere ngori tonyenyere nonyera kambori abageni abo baikire nerori barututango kubaikori ende tukamwasabeti nekereti bekereti omogeni nabwate sekireti tukagocango toratenda toratumake toranyeria torayungake toramyeria torasumwamo torachinga abang'ina rutekeiririato abagaka korabuge ebichuria rero nerituko ria omogoko tochichamo itubu negetenga na totera sobwamo togotenga karibu omogeni karibu omogeni karibu omogeni karibu omogeni.